An da fannen ech et onverantwortlech, datt eise Staatsminister de leschte Samsden am Background um Radio geseet huet, d'Rentemauer ass net fir muer. E Staatsminister, deen esou eng Visioun huet, dee dat dote weess, an dat weess all Mënsch, dat weess all Mënsch, datt dat do d'Entwécklung ass, an dann higeet a seet, d'Rentemauer ass net fir muer, dat heescht, hie waart ausgerechent scho wéi laang datt hien eventuell nach statistesch kéint derbäi sinn, géif nach fir hien duergoen. Mee wa mer un déi kommend Generatiounen denken, dann ass dat doten, Här Berger, déi onverantwortlechst Ausso, déi e Staatsminister ka maachen, wann e seet, mir brauchen näischt ze maachen, well d'Rentemauer, déi ass eréischt fir a. Mir ginn haut Geld aus ouni Rücksicht dann op déi kommend Generatiounen. Duerfir d'Fro, Brauch een e stramme Wuesstum, fir de Rentesystem ofzesécheren? Ass kloer, Nee. Mir däerfen net op de stramme Wuesstum opbauen, fir eise Renteversécherungssystem opzebauen, mee mer mussen e System maachen, an do si mer alleguer gefuerdert, an ech kommen herno och nach do drop zréck, mer mussen e System maachen, wou mer och ouni stramme Wuesstum e Rentesystem opbauen, dee mëttel a laangfristeg méi iwwerliefbar ass.